Can I ask yuh fi do something fi mi? Huh? Can I ask yuh fi do something fi mi? What is that? Squeeze mi ripe banana. Can yuh squeeze mi banana and tell mi if it ripe? Eh, so yuh cyaan do something fi mi? Yuh cyaan squeeze mi banana and see if it ripe fi mi? No, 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 no. Eh? No, no. Weh dat deh deh? Yuh nuh know if banana. Alright, long before we start di paper, gyal fi now and gyal fi later. Amount a gyal inna di data, dog, mi need a calculator, gyal. Yuh know, no, no, mi get di thing seh something greater type a, di type a man fi get di something from mi neighbor. Even though mi have a bag a gyal yard, bad behavior, ask Christ. Gyal a gi mi dem life like I'm di savior and nuh dead. She just hope mi nuh left, a dat she fraid a man a step. Look a mine a get cut, hey, watch yuh razor. Yo, yo, yo. Yuh done know di Troublemaker God deh yah once again. We another, yuh done know, another banger, yuh know, people. And right now, people, we deh inna Christiana. Yuh understand? Christiana Gyalchester. Yuh understand when thing set? So right now, guys, press like. Yuh know weh thing go? Yuh know weh thing go? Right now, mi have another bad prank fi unu, yuh know, people. And this time, mi switch up di thing. So yuh know seh a thing yah nah go normal weh mi a go deal wid, yuh see mi? So basically, mi a go round and tell people seh, yo, no, mi nah tell people, yuh know, mi a ask people seh, yo, ask dem if dem can hold on or squeeze mi banana. Yo, people, yo, let's get into di video, yuh done know. Subscribe to Alan Ice King TV, yuh see mi? Follow him man pon Instagram, Alan underscore Ice or whatever, 360, yuh know weh. Di link is in di description. Yuh see mi? Press like, subscribe, share, and make sure seh this get to 1K and up and up and up. Yuh see mi? Let's get in di video right here, yuh see mi? Outside. Hello, miss. How are you? Fine, thank you. Any KFC deh a Christiana? No. Yuh can do something fi mi, please? What? Yuh can hold mi banana fi mi, please? Yuh nah do it, miss? What, yeah, what? Yuh can hold mi banana fi mi, miss? Good evening. Can yuh do something? Can yuh do something fi mi? Pardon? Can yuh squeeze mi banana and tell mi if it ripe? Yeah, mi boss. Yeah, dude. Yeah, mi done, man. Everything good? Yeah, man. Everything good. Yeah, yuh nuh know when banana ripe? Banana? Yeah. Almost, man. Fit. Yeah, fit. Fit. Yeah. I tell yuh see it get big, man. I tell yuh see it swell. When it swell inna this. Yeah, fit. Fit. Yeah. I tell yuh see it get big, man. I tell yuh see it swell. When it swell inna this. Oh, no, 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 di killing dem a bad dat, no. Inna this, yuh know, pretty much. Yeah, so yuh cyaan do something fi mi? Yuh cyaan squeeze mi banana and see if it ripe fi mi? No, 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 no. Eh? No, no. Weh dat deh deh? Yuh nuh know if banana deh, man. Which one a banana? Yuh know which banana mi a talk, man. Plantain. That's, ah, what? No, no. Yeah, man, yuh cyaan do dat, man. No other, no other. No, man, mi cyaan do dat, no, man. Trust mi, man. But yuh da do it, though. Yeah, but mi cyaan do dat, no. Why? No, because mi deh pon di work, yuh know dat. Ah, watch out. A this a banana mi a talk so, yuh know. This a banana mi a talk so, no other face, eh. A any other banana a talk. This a plant mi a talk. Yuh understand? Right, man. This ripe? Yeah, man, ripe, man. Alright, big up yuhself. Ripe, man. Yeah. Yeah, man, a fry mi a fry still. Yeah, man, ripe, man, man. Ah. Good evening. How yuh doing? Can I ask yuh fi do something fi mi? Huh? Can I ask yuh fi do something fi mi? What is that? Squeeze mi ripe banana. Oh my God! Wow! Can yuh squeeze mi banana and tell mi if it ripe? What? Yuh can squeeze mi banana and tell mi if it ripe? She nuh waan do it. Huh? It's not nonsense. No, sir. Yeah, fresh from birth, we We nuh wear bwoy clothes. Strip gyal naked, we a tek off dem clothes. Yuh know man a chopper, we nuh hype and boast. Yeah. Yo, be a gyal a gwaan bubble and a gwaan pose. AK boss, di badness a fi we. Big up likkle bredda. If dem violate, sadness a fi dem. Yeah, a so mi work di money, dawg. No bwoy cyaan step to mi and tek mi money, dawg. Oh man, 'cause mi drive it wid di oxy up, dawg. Yeah, hear dem a seh, badness, yeah. Gyal a wine pon mi ting, dawg. Big house mi a drive up wid, yeah, yeah. Gyal a body ting, dawg. Gyal waan wi, mi a tell her, bredda, bredda, bredda. Mi have money we have inna pocket. 3 million inna pocket right now, bredda. I tell dem, yeah, money I talk bout, bredda. Richie Badness. 35 inna mi waist. Summertime again and mi nah gaze. Gas mi a press and mi nah press no brakes. Tell dem a summertime again, yuh know. Mek yuh hold a vibes, gyal, just a wine up. Summertime again. Yo, yuh know a ting go, yuh know. Yo, Derek, James, yuh know a ting go. Badness. Check, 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 check. Bumboclaat. Yes, Elder. Yeah, dude. Yeah, dude. Yeah, yeah. Yeah, yuh know when banana ripe? How yuh know when it ripe? Colour change. Di colour? Yeah, man. Colour green and it can be ripe, man, and yellow. Yellow? Oh. Yuh cyaan do something fi mi now? Like what? Squeeze mi banana, see if it ripe fi mi. Like what? Squeeze mi banana, see if it ripe. Weh banana deh? Banana deh yah, man. No, yuh mek see now. Yuh have yuh bag deh? No, man, a nuh like dis. Patty deh inna dis. So weh yuh do? Weh yuh waan do? Sell it? No, man, a squeeze mi waan yuh squeeze mi banana. But probably yuh cyaan squeeze it right, that's all. Well, I mean, yuh want it cook or yuh want it sell or go yah? No, man. Mi a seh mi waan yuh squeeze mi banana, hold mi banana and squeeze di banana and see if it ripe. Weh banana? Weh yuh know? It deh yah, man. Yuh pull it, see it now. Huh? No, man, cyaan show yuh right yah so. Why? Cyaan show yuh right yah so. No, man. Ting wrap up now and put on now. No, mi nuh want. Like the video, guys. Press like. Dis a public, man. Yuh understand mi a seh? I go buy it. No, man, mi nuh buy it. Mi nuh buy, mi buy dem something. Mi have it. Mi have di banana, man. Nuh worry which part di banana deh, man. No, man, mi nuh want nobody see which part di banana deh, yuh understand? Which part di banana deh? Mi nuh want nobody see it, which part deh. Yuh get weh mi a seh? Yuh understand, Elder? So which banana yuh feel seh mi a talk? 'Cause dem a plantain and plantain. Plantain a different. Plantain and a banana. No, and a plant banana. So, watch out now. A dis a banana mi a talk bout still, man. Why yuh tell mi fi real? Dis a banana. Dis a nuh ripe. But it so ripe because it colour yellow. So dis a cyaan fry. A banana dat. Well, fry depends on how yuh want it. When yuh ripe, yuh wet, when yuh like, well, a banana. A banana dis though. Plant, my plant, what again a plant dat? Plant dis? Yeah. Alright. Respect. Yeah, prank still.